Хъахъхъӕнӕг, чиныг бонты уаг, чиныг ахуыргӕнӕг, чиныг рухсвӕндаг. Адӕймаг цы хӕстӕ сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр, сӕ зынаргъдӕр ӕмӕ сӕ диссагдӕр чиныг у. Уыцы хӕзнатӕ кӕй къухы ис, уымӕн йӕ зӕрдӕ у дзаг, йӕ зонд рухс, йӕ ныфс фидар. Чиныг у зонындзинӕдты къӕбиц. Адӕймаг хорзӕй цы базоны, иронау дзурын, фыссын, кӕсын, хъуыды кӕнын, уыдон иуылдӕр чиныджы руаджы сты. Чиныг комкоммӕ баст у не взагимӕ. Чиныг ӕвзаг ӕмӕ адӕмӕн кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнӕн нӕй. Чиныджы фӕрцы аныгъуылӕм царды диссаджы дуне. Мах, паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕ Асаты Ванда. Мӕ Сабанты Мадинӕ дӕ размӕ хӕссӕм проект Кӕсӕм иумӕ. Адзырут Хетӕгмӕ! Радзырдта кӕстӕртӕм зӕронд Солтан хъӕрӕй иу рӕгъы фӕстӕ. Бафсӕстӕн, срасыг дӕн, афтӕмӕй лӕппутӕй ничи ма фӕци мӕ нуазӕны хъӕстӕ. Хетӕг дӕр уайтагъд ӕрбалӕууыд дуаргӕрон. Раздӕр Солтан ӕм йӕ урс сӕр фӕуыгъта. Хетӕг ӕм бахӕстӕг. Кувын дын райдыдта, зӕронд Солтан та уӕд бирӕ фӕкуывта. Хетӕг, мӕ хуры хай, загъта, дӕ фыдимӕ бирӕ фӕцардтӕн хӕларӕй сыхагӕй. Абоны цин мӕнӕн фосӕй зынаргъдӕр у. Фос та циу? Цардӕй, зӕнӕгӕй, мыггагӕй. Цин та дӕуыл кӕнӕм, афтӕ чи басгуыхти, афтӕ хъӕбатыр лӕджыхъӕдджын чи у, мӕнӕ дӕ фыды цур, ацы уазджыты цур, Хетӕг зӕгъын дын, мӕ сӕр ныр дӕу у. Айс ӕй, дӕ аккаг у, абоны лӕварӕн фестӕнт дӕ сӕрвӕлтау не гасы сӕртӕ. Дыууӕйӕ дӕр дын бар, равзар дӕхи фӕндӕй, бацамондзӕн дын сӕ хуыздӕры зӕрдӕ. Ӕй-дӕ-ха! Уазджыты хъӕрӕй нынкъуыстысты цар ӕмӕ къултӕ. Кӕй ма уыд дзырды бар, арфӕ йын кодтой, лӕвӕрдтой йын нуазӕнтӕ, афтӕ тынг хорз сӕм фӕкасти йӕ лӕвар. Сыстади нал, ӕмӕ адӕм фӕхъус сты. О, Солтан, загъта, нӕ туг не стӕг у. Рагӕй ӕмхиц сты, фӕлӕ фӕгӕдзӕ кӕн, ахӕм лӕвар аккаг нӕу кӕд нӕ Хетӕг. Гъай-да-гъа, стай-тай кодтой йӕ уазджытӕ. Хетӕгӕй хуыздӕр ма чи у йӕ аккаг? Нӕй, Султан, не ппӕт дӕр бузныг дӕ лӕварӕй. Хетӕгӕй хуыздӕр ма райгуырдзӕн сияхсаг. Хетӕг, мӕ хуры хай, загъта Султан дӕр уӕд. Ацы хъуыддагӕн дӕхуыдтӕг йӕ сӕр дӕ. Еныр дӕхи дзыхӕй рацыд, куы тӕккӕ дӕр. Ме взӕр лӕварыл тӕргай нӕу дӕ зӕрдӕ. Хетӕг дын зӕхмӕ ныккасти мӕрдджын лӕгау, уазӕгдон бандзыг, сыбыртт дӕр дзы нал цыд. Алчи фӕдызӕрдыг, ай цы диссаг у! Хетӕг ма искуы нӕ ардта уӕздан дзырд. Лӕппу йӕ къӕхты зӕвӕттӕм ныуулӕфыд. О Султан загъта, Хуыцау мын ӕвдисӕн, уый йӕ куы снысан кодтаид мӕ амондӕн, хистӕрӕй адджындӕр чи уыд мӕхицӕн. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Чызджы нӕ бофӕнддзӕн. Уымӕн дӕр роздӕр ӕвдисӕн мӕхӕдӕг. Бодза йӕхиодыл. Цорд ын цы ныв кӕно, уымӕ хӕццӕ кӕндзӕн искуы йӕхӕдӕг. О Хетӕг, ма ма кӕ, ма хъаз мӕ урс сӕрӕй. Науӕд то базонӕм не цӕг ныртӕккӕ. Бадзурут чызджытӕм. Хистӕр куы сразы уа, гъеуӕд ма иуӕй мӕ цуры фӕмӕнг кӕ. Байдзаг фӕсивӕдӕй уайтагъддӕр уазӕгдон. Хетӕг сӕ фӕстӕты ралыгъд ӕмӕ розӕй рӕгъ-рӕгъ лӕууыдысты чызджытӕ. Лӕппуты расырдтой уайтагъд фӕстӕмӕ. Бамбӕрста хъуыддаг Чабӕхан, Султаны чызг. Мардау ныффӕлурс, йӕ цӕсгом нынцъылдтытӕ, тагъд-тагъд йӕ улӕфт, мӕлӕтдзаджы улӕфтау, зӕхмӕ ныккасти, рызтысты йӕ былтӕ. Ма тӕрс, мӕ мӕйрухс, ӕфсӕрмаг дзы ницы ис. Хъазӕн ӕмхӕстӕм зӕронд фыд дзуры, Иунӕг ныхасӕн дын дзуапп ратт дӕ хорзӕхӕй, зӕгъ, кӕд разы дӕ, уӕд. Хетӕг дӕ куры. Топпы гӕрахӕй хъӕды сырд куыд фестъӕлфы, афтӕ Чабӕханӕн фестъӕлфыд йӕ зӕрдӕ. Тугӕй сырх-сырхид, йӕ уадултӕ адардтой, цӕстытӕ стъалытау калдтой цӕхӕртӕ. О, мӕ фыд, загъта чызг, уыйбӕрц худинагӕн ды мӕн кӕн аппӕрстай газзыллӕты раз, уӕд ма цы бамбӕхсон, уӕд ма цы фсарм кӕнон? Тӕккӕ зӕгъын дын ӕргомӕй мӕ ныхас. Уыцы лӕппуимӕ рагӕй кӕрӕдзийӕн адджын уыдыстӕм. Йӕхӕдӕг ӕй зоны, ничи нӕ ахицӕн кодтаид иу зӕххыл. Фӕлӕ нӕ чи цыд Хуыцауы тӕрхоны? Ахуыр кӕнынмӕ йӕ Хъырыммӕ куы арвыстой, бафтыд уӕд иу грекъаг Беримӕ Хетӕг. Уый йӕ сӕхирдыгон карз дзуармӕ акодта, лӕппу сӕ афтӕ фӕдзуры йӕхӕдӕг. Мард сысгӕ дзы, зӕгъы, федтон мӕхи цӕстӕй, динамонджытӕм дзы бирӕ фӕхъуыстон. Бакаст сӕ чингуыты, базыдта се гъдӕуттӕ, скодта йӕ цӕуынмӕ уым йӕхи чырыстон. Банцад чызг, туджы цъыртт нал уыд йӕ уадулты. Базыр-зыр кодта, фӕцудыдта размӕ. Февзыгъд ӕм кӕстӕр хо, мардауӕй чызджытӕ рахастой уырдыгӕй устыты уатмӕ. Зӕронд Султан, Инал, уазджытӕ иуылдӕр баззадысты куыддӕр цавддуртау сагъдӕй. Иу сыбыртт нал цыди, иу ныхас нал ардтой, уайтагъд фӕтарстысты се ппӕт дӕр загъдӕй. Сбадут, мӕ хуртӕ! Султан та фӕцӕлхъ ласта. Хорз чызг йӕ аипп йӕхӕдӕг фӕсиды. Хӕй ӕма дамӕла, уастӕн зӕронд сӕрӕн, ахӕм бахъуыды ран зонд кӕм ӕхсиды. Райхӕлд куывд. Арфӕтӕгӕнгӕ сӕ хӕдзӕрттӕм адӕм цыдысты иттӕг бузныггадӕй. Диссаг уыд, уыйбӕрц сӕ фысым куыд ӕххӕсти, уыйбӕрц дзыллӕтыл хынцынӕй, лӕггадӕй. Стыр кӕсгон уӕрдон рӕсугъд арӕзт гауызтӕй, хъал сырхуӕныг галтӕ раскъӕфтой кӕртӕй. Бирӕ барджытӕ йӕ алыварс уадысты, алы диссӕгтӕ ӕвдыстой ӕлбӕхтӕй. Уалынмӕ зарӕгӕй хӕхтӕ ныццараудтой. Разынд Сосланы хъӕу дард хиды хъусӕй. Се схӕссӕг мадимӕ Султаны чызджытӕ уӕрдоны бадынц ӕнкъардӕй, фӕлурсӕй. Рауайдзӕн уайтагъд сӕ размӕ сӕ ныййарӕг, чи йӕм фӕлӕудзӕн йӕ дзырдмӕ, йӕ кастмӕ, уайтагъд сӕ базондзӕн иу цӕстӕнгасӕй дӕр мады зӕрдӕ зыд у хъӕбулы мастмӕ. Зӕронд Солтанмӕ Иналимӕ афӕстиат. Ахибар кодтой сӕхи бӕласдонмӕ. Сбадтысты цъӕх нӕууыл стыр тулдз бӕласы бын. Исдуг ӕнцадӕй фӕкастысты донмӕ. Ма хъыг кӕ, загъта Иналӕн зӕронд Солтан. Лӕппу йӕхӕдӕг ӕрӕмбардзӕн, ма тӕрс. Фыдӕлты диныл ӕвдисӕн нӕ бакӕндзӕн, райсом ма-иу ӕй дӕхӕдӕг бафӕрс. Чызджы дзырд фехъуыстай, баууӕнд мыл, ой нал. Ма хсайӕд уымӕ ӕппындӕр дӕ зӕрдӕ. Чи ссардзӕн дуне уымӕй хуыздӕр амонд, иунӕг Хетӕджы аргъ не сты нӕ сӕртӕ. О, Солтан, загъта Инал дӕр, мӕ фыдыстӕн, рагӕй мӕ фӕндыд мӕ хӕстӕг куы уаис. Фӕлӕ цы кӕнон ныр, бафӕрс дӕ зӕрдӕйы, чырыстон лӕджимӕ куыд кӕндзынӕ кайс? Форны хъуыддагмӕ кӕм лӕууы фыды зӕрдӕ. Дорда йӕ розмӕ йӕ дугъонау тындзы. Форны хъуыддагӕн цыбыр дзырд йӕ орозӕг. Тӕккӕ райсом дӕр ӕрхонут уӕ чындзы. Радтой сӕ къухтӕ кӕрӕдзимӕ, рацӕуынц. Кӕртмӕ раст усгур лӕппутау хъӕлдзӕгӕй. Дауджытӕ не мбал, хӕрзбон ут, нӕ фысымтӕ! Султан фӕхъӕр ласта уайтагъд уӕлбӕхӕй. Авд джигит барӕджы Султаны фӕйнӕфарс уынджы фӕбалц сты хъузӕттау йемӕ. Ныхасы чи бадтис, уыцы зӕронд лӕгтӕн арфӕтӕ ракодтой, афӕстиат семӕ. Сбадут сын, загъта, хӕрзбон ут мӕ сыхӕгтӕ. Тынг бузныггагӕй цӕуын ӕз Иналӕй. О, Солтан, загъта йын ныхасы хистӕр лӕг, мах дӕуыл дардмӕ дӕр цин кӕнӕм рагӕй. Ацы хатты цыд та ноджы фӕрнджындӕр уӕд, уе хсӕн хӕрӕфырт куыд райгуыра, афтӕ. Бирӕ фӕцардтӕн, ныр ба мын мӕ фыдыстӕн ничи ма ракодта ахӕм хорз арфӕ. Дауджытӕн табу, дӕ арфӕ сӕм фехъуысӕд. Иу хӕрӕфырт та циу? Раттӕнт нын фараст! Цӕй ныр хӕрзбон ут, цӕрут мын ӕнӕнизӕй, загътой йын адӕм. Фӕндараст, фӕндараст.